Hichan a ikibol nau hi, we must take our revenge. Thilsoh teng le ipohna isoh deh u jeng a hung thip le kichai. I am standing for taking revenge. Chia chu tuna kahung hi chu. Kachang ja revenge kalah thei lou jeh a chu tuna mi ja ni revenge la dinga kahung tildoh nom neo chu. I now invite Pu Hejang Misao to address the gathering. Ibonchauvin nilhah pha. Pakai aphai. Phatjousen. Mi bang khat chu mi hijat kiti tai ti dan a Pakai phai sap ham nati mai thei u hen. Ahin ajeh um ahi. Tuni hi hitia gathering hi mo um ahi pon. Thisan a hinkhoa ilamdoh gathering ahi jeh ahi. Tuni kikhop hi mo hilou hi. Hijeh a chu ithisan u le ihinnau, itupau hi gimnei tah a ipeh u thisan le hinna hi. Hijeh a chu tunia hi kimoh khop ihi pouve ti chu ihetsoh kei sau hijongle kaga remind hin tin. Kaseidoh nom hi gimnei tah a mihem kibolna hilou a ikibolnau le noise chungnunga eikibolnau hi ipohnat jiuva tunia hung hi. Hijeh a chu Pu Mangcha in Kuki Zo chate thisan atia chu hon mo hi ponte itiu hi. Mo ahilouna dinga chu tunia hi hung kikhom hi. Achutile kadoh nom khat umin. Tunia eikibolnau gimnei tah hi ilah uva pon nalou koi nom uva. Hoiche pen chu naha pohnat pen ham tin nadong leng jat chom chom isei diu hi. Abang khat chun ichanu teniu akiuva kikai chu kaponai ati loi um ding hin. Abang khat chun Olivia toh Florence Meitei nupi hon akhut hitia bol a neihuh in ati vanga apasal ho apuidoh ho chu imu uvin chu apohnat ding hin. Abang khat chun i volunteers ho atahsa bang banga kitan a, atahsa leiset a nop nop a kai leu chu apohnat ding hin. Abang khat chun kum 7 chapang khat ambulance a hung kipu a, ahinga anu toh asopinu toh kihal di chu ipohnat diu, ipohnat diu tamtah um e. Lah vang victim tamtah um diu hin. Phai sunga nei le gou tamtah um. Estimation dungjuia chu 500,000 crores property worth we lost. Ibanga eibol, ikibolnau, eikinoisenau hi ipohnat soh kei diu hin, achutile ipi bol diu ham? Ken kasei hi, hichan a ikibolnau hi, we must take our revenge. Nanu bang. Phu kilah u ngai. Nangap cha lou ham? We must take our revenge. And he who cannot take his revenge is a fool. Phu lah ngai. Phu lah kakin hi ti hi sei thei ngai ne. Natiu jam. Nathip chat jeng ve. We must take our revenge. A revenge la lou ding chu ipi jeh a hung kikhop ham dai. Phu nalah lou ding a le, Ipi jeh a tuni hi bol ham? But my question is, how do we take our revenge is what is important. We must take our revenge. How do you take your revenge is what matter. Chijeh chu, second year, i lungthim uva bang khat chun, kum tamtah che dan a ina gel jong i um diu ahin. Abang khat chun, i thohgim nau jong i heimil dan a um diu ta chu. Ajeh chu you are in a city, a place like in Shillong, where you have such a beautiful, ideal weather compared to other cities, environment, law and order, nana heimil mai thei ta chu. The problem with us is we have short-term memory. Thil soh teng le i pohna i soh deh tu jeng a hung thip le kichai. So for me, I'm standing for taking revenge. Chea chu tuna kahung hi chu. Kachangseh revenge kalah theilou jeh a tuna mi ijat hi revenge la dinga kahung tildoh nom neo chu. But I would say the best revenge is to be the best and individual. The best individual in whichever field you are. Na phulah theina pen chu number one, I'm not asking you to come and stand in the front line and fight against them. Everywhere where you are is your front line. Na umna jouse chu front line chu. Hiche na umna mun a chun, always be the best. If you are a student, become the best student. If you are an entrepreneur, become the best entrepreneur. If you are a businessman, become the best businessman. And if you are a serviceman, serve the country with your best. Tuna ken kasei chu khangdong ho koma. Hibang gal lai a hi min ibol nau puna lou hela, lou le ai naneh ahile, you are not taking your revenge. If you become a drug addict, then you are not taking your revenge. Become a responsible, a conscious citizen, then you are taking your revenge. Anina chu, that's the first revenge as an individual. Ichangval a chu revenge ila thei nau chu, lekha sim hon, hitia noise chang nunga eikibol hi, ka lekha simna ka best kapohdoh ding, I have to give my best in my studies, tiuvin lang, IAS hung hitau te, IPS hung hitau, IRS, engineer, pilot, service hoitah tah in kijihdoh tau te, koi ham ei noise diu. That is the best revenge that you can take. Abana chu, the second best revenge is, as a community, Kuki-Zo chate in revenge ilah theina pen u. Second revenge as a community is to live with dignity, free from fear, oppression, discrimination, and deprivation. Tunia hi, they took away our dignity. What dignity do you have when your sister were stripped naked, paraded naked? What dignity do you have when your sisters were handed over to the men? They were brutally assaulted to the extent of raping them. And not only that, they were killed mercilessly. Amaho chun khat le ni chunga abol le ja, ahivanga chu anam pumpi chunga abol nau toh thakhat, thakhat. They might have done to an individual, but that was to the community at large. Achea chu, you might think you are in the city, enjoying life with all these opportunities and facilities. Unless we have a political status where we live with dignity, free from fear and violence, you are not free from that. Achea chu tuna hin, as a community, as a whole, a chu ibol diu chu ipi ham itile, we must give our best in fighting for separate administration. Pha sese sen khut hin beng uva. Why I am saying that is because this is not the dreams of our forefather who give the blood and life for India's independence. Ipu ipa te chun, katu kachate beh hin, dignity neitah in, with freedom in, hinkho hin mang hen ati jeh a chu, because of that, they fight the British for 3 years, and then under Subhash Chandra Bose in Indian National Army. Is this the reward we are getting for fighting for India's independence? Tunia hi, ichihna jouse a chu, jachatna, lungneona, mit hadoh jou louna hinkho iman u chu. Kiphat lam sese a hinkho iman u chu. Achea chu, i revenge diu chu, i kiphulah diu dan chu, hiche gal isatna uva hi, lunglhai louva ipan diu ahi. Abang kom le, city langa hon nahung lunglhai bai jiuve. Ahin pachat umtah chu, chulanga ho, ahachat lo theina chu city a ho, naha pan jiu ahi. Pachat na um uvin, kipa ume. Lunglhai louva ipan diu ahi. Chutah teng le, a motivation hi, any kind of actions or fight, we need motivation. Hiche motivation u chu, akhatna hi, the cause that we fight for. A cause pa chu ahi ngai ahi. Ahin a situational response a chu ikingah diu ahile, tunia hi kikaptona um talou, kithatona um talou, in kihalna um talou, ingah diu ta. A situation chu dang jongle, President rule chu umin, tutu chun kikaptona um pon, kithatona um pon, kipa ume. I think that this is something which we also want it, because we don't want at all the violence. Violence is not something that we started. Someone started, as Professor was saying rightly, this violence is not something which we started. In the whole process, when someone comes with violence, we cannot remain silent. In that whole process, we defend ourselves. Hiche chu eiho violence pen masa hi pouvin ahi. Achea chu frontline a kikaptona poh lah lah hung um a. Ahilou le, nupi ho hung kisukha teng le eiho jong isou uve. Muntin a sou uve, ipuna uve. That's okay. But that should not be the only motivation why we fight this fight. Our motivation is the goal. That's what I mean by saying the cause. A goal chu, tunia hi, the momentum of this movement might be coming down, but our issue is never coming down. As our issue is very much alive. The momentum, how we go forward, might come down, but issue is still very alive. Achuti le, hiche issue chu, A goal pa chu i lhun lou lai jeh uva chu hiche a cause. Why we fight for this cause? Because we want to live in a status where we are respected, where we are free from fear, where we are free from all this violence, where we are free from all this age-old deprivation. Hiche a chu city a um ho ahin, in langa pang ho ahiuvin, i lunglhah tah thei lou diu ahi. Thilpha kiti hi beicha kimu lou ahi. Anything that's worthwhile takes time. And how many years it takes, I don't know. But we must make this cause always alive until we achieve it. Chea chu, hiche cause a dinga hi, anina a motivation diu chu, tunia hi justice and structure reform ati toh lhon hin. I goal u lhun ding motivation khat. Ipi jeh a chu genthei thoh uva, ipi jeh a chu hahsatna thoh diu ham, hah lheh jongle i goal pa chu ahin jing a, a issue chu ahin jing le, hiche chun ei thoh jou sah u chu. Achuti louva, khat kikap kha ji, khat kitha kha ji, langa agin ji, agin lou ji ahi ahile, I think this movement will die down so soon. Abana motivation ding chu ipi ham tile, gam le leiset pa hi eiho motivation ahi ngai. Population will grow, but land will not grow. Hiche equation jong hi hetthem ngai ahi. Tunia hi i population hi abonchan, tuni unaute hung hung uvin. Ibonchan in kigom jong leu hen, India prostitute population jong iphah lou mai diu chu. Numei kijoh ho iphah lou mai diu chu. Asunga eiho nang khuchi khang khuchi ti kisei sei kah uva hi, ima thah diu chu. Nama thah ni le, na khah doh ni le gei di chu. Hichea chu tunia hi gam le leiset pa hi, Pathen jal a chu Pathen in gam le leiset eipiu chu. Manipur gam a chu sei ding ahile itophau gam hi alen a len chu. I population min atan lou chu. Okay, fine. Pathen phatthei iboh uvin tin. Hung tam cheh cheh nau hite. Nungah gollhang ho jong jinei loi loi ding uvin lang. Mi khat khat in cha alhompi na nga nga beh hin nei. Ajeh chu politics kiti hi number umlou thei lou chu. Ipi a Haokip hoi ti min chiu ham. Atam chiu chu. Na, jokes apart. Tamlou kho chu. Ei tua i gam leiset inei pau hi, kasei doh nom chu, ken haosa ho ka challenge chu ipi ham tile, why would I give my life to defend this land? Ipi jeh a hiche leiset hi huhna kahinkho kapeh ding ham? Tuni kahinkho kapeh ding, kathisan kaphal ding, gam kahuhdoh ding, thu hung phat ni le, kagep thang naphit thei, nalung kato lou le. Thu phat ni le kichou tah nati le kakichou jeng thei chu. Hichea chu iti kahinkho kapeh ding ham? Haosa ho aphamoi tia kasei nei gel hih in lang na. Ikipoh dan u i system pau chu structure reform angai dan kasei u. Tuna hi, langa hi, ihung kipat uva chu volunteers apacha le, apacha a hung kipedoh um chu. Father, son, they came out, get trained for this cause. Ipi jeh a tuna hi, lhadai cheh cheh ham tile, achai chaina hung kigel chu ipi ham tile, oh, ken kathisan ijat phal kating, kahinna phal jongleng hiche gam leiset hi mi khat na ding bou hi ding le, ipi jeh a kapeh ding ham ti chu. Achea chu, igam leiset u hi, tunia huh mong mong ding iti uva ahile, land holding system hi ikisem phat u ngai chu. Haosa chu mong ding kati lou pi. Leiset aneipa hi ikihop del del lou uva ahile, ihuh jou lou diu chu. Ipi jeh a frontline ho ihuh lou, jou lou ham? In 20, in 30 chun, in gamla lah a koiba kidin tepi jou ding. Mi asang sang a hunga in 20, in 30 chun, Ipi huhdoh diu ham kati. Alhom pen in, in 100 beh hileu hen, gam hijat ichan lou diu, kho hijat ichan lou diu. Koi kibol a? Hia tunia, it's high time we come to our realization. I think this is a hard lesson. Hard lesson Pathen in eipeu chu. Tunin gam beh neo khat khu na ngai to. Na gam itna chu, hiche gam chu na dalhah lou ding chu. Ipi ti jongle, hiche huhna chu na pon ding chu. Chua tunin, ipi jeh a mi agam a thi ngam ham? Because they own the land. Tunia hi, hiche chu igel thei lou diu ahile, haosa hon jong gam leiset ichan thotho diu chu. Gam leiset nachan a, na gam chu na melma hon atoupha sanga chu, na nam mi hon napeh a, eiho nam mi gam ahi chu, hoiche joh pha chu ma. I think, hatah a kigel phat ahitai tua hi. Chutah tengle, tunin, we demand separate administration, hoping that if we get that, we will live in dignity. But are we living with dignity now? That's the biggest question. Tunia hi dignity neitah ihi u na. Ipi jeh a min phai sunga najot u, koi kioimo ding? Ipi jeh a min phai sunga building atun u, koi kioimo ding? Khosunga dignity neilou kihing chu la. Anytime you can be pushed out. Anytime something can happen on you. Eiho le eiho jong dignity kipe to lou uva le, koi koma chu dignity kithoh ngam kati. I chieftainship ma dignity mipin kimu lou. We are living in a democratic country, but unfortunately, we don't experience the bliss of democracy in our society. This is hard fact. Khosunga jong democracy ki enjoy lou. Society a jong ki enjoy lou, bisla. Ipa jong kisei tong. Thal choi ho na thu thoi lou, bisla. Khuti tak, khati tak, chat, chat. The world is against Hitler. But we have our Hitler. Chua chu tunia hi, kei vang chun, constitutionally and politically separate administration imu chu khat ahin, within our society, justice and structural reform jong chu um masat ngai kati chu. Hichu um lou a, langa first step pa kisai lou a, lentah a kathum u hi, imit doh na diu hinam, ti chu kadoh nom hi. Chutah tengle, city a um ho, today you can stay here. Someone staying in Delhi, others staying in Bangalore, Mumbai, and other metropolitan cities. Hiche ho hi, ijeh inem, ipi jeh a bol thei u ham tia le, because igam leiset inei jiu chu. Our roots. A tree, if you look at a tree, thingphung kiti hi, abah ahoi a, aga ahoi khu, adang ji lou a, ajung ji chu. Ajung, the root of a tree. Chilang khu i root u chu. I root hi, thingphung hi, Bible in, vadung panga thingphung chu ana go pon, aga hoi ti chu. Ale i thingphung u chu ipi angaichat ham, the tree or the root needs water. Achea chu, tuna katemna nom chu, hilanga na root hi akisuh lou ni le, chilanga na jong na sem deh lou chu. When your root is shaking, the entire tree is shaking. When the root is not, ipi adop ngai ham kati. Tunia hi nam galsat hon thal seh a kisat nei poi. Thu a isat uvin, kitahna isat diu hin, chonphatna jong isat diu. Chea chu lamkai kahi ti khat chun, morally a, akitahna nam mite avetsah ngai chu. Anina chu, sum masanga kitah jou ngai. Achuti lou le, tu masanga Colonel Boipu in, paid off ihi kha diu kakichai ti hi, um thei thil tai. Um jong um da lou hi. Chea chu tunin, nu le pa te ho, khangdong ho, katem nomna pen u chu, Pathen in thil agon dungjuia soh ahi. Tu jan hi dung chun katou khom uvin, thil soh hi atoh gon u khat in, the plan was something, the outcome is the other thing. Atoh gon u khat ahin, asohdoh ahi, amaho plan hilou a soh chu. Pathen thangvah hen. Meitei will never want separation. But today, separation takes place. Ti chu Pathen natoh. Buffer zone is not our creation. Tuna buffer zone um chu la. Tuni buffer zone um khu eiho sem hilou chu. Na, Pathen in eisempiu chu. Hallelujah. Amen. Achuti a le, now we are physically separated. Emotionally also we are separated. We cannot go to Imphal. I came all the way from Nagaland to access the airport. When I have health problem, I cannot access the medical facilities in Imphal. I need degree, I cannot access the universities, the colleges in Imphal. Who made this? It's not our doing. This is their doing. Amaho bol. Eihon ibol lou diu. Tunia chu, athilgon louva hichan a hi ikikhen tauva ahile, chea pat a lungtup chan a eipui lhung diu, we need leaders. Lamkai ingaichat u chu. Hiche chu vangset umtah in, tuchan a hi eiho lah a hi umdoh lou a kamu chu. Koi hin eilamkai ham? Igal u hi hung kichai hen lang, ithusim hi kisei ding le, kon eilamkai ham ti kon asei ding ham? Iti kisun ding ham? Um thei lou chu. So let's pray to God. Since today is the second anniversary, when in Manipur they are observing it as Separation Day, here we observe it as seminar, which is beautiful. Achuti le tuna itao diu hi nu le pa te ho, akikhensa ahiuvin, hiche kikhenna hi achaichan geiya eipui diu lamkai tuni ingaicha uvin, hiti dinga chu itao diu ahi ti chu kasei doh nom. Tichun, lunglhadai pou te. Ilunglhadai lou le diu kasei tan. August jeh a ilunglhadai lou diu ahin, chutah teng le ithohgimnau jeh a ilunglhadai lou diu ahin, ilhun kah seuvin, pontho tah in, gunchu tah in, pang jing ute. Hijeh chun, let's take our revenge. I'm not saying, amahon eibol bol bang chun le bol te katina hilou pi chu. I'm not saying our revenge should be taken in the form of violence. I am against violence. Any form of violence in a civilized world is not accepted. But our revenge should be taken by becoming the best citizen of India in any field that you choose. Second a chu, a political status, it is within the framework of the Constitution. 239A noiya chu, we demand under 239A, and even Article 3 says it is possible. And I would challenge anyone who are saying separate administration is not possible, I would challenge that particular person by saying, if you say that, first reject the Constitution of India and then tell me. Constitution of India chu na reject, ka reject nge nati jou teng le, tell me that separate administration for it, the Kuki-Zo are not possible, then I will accept. What we are demanding is very much within the framework of the Constitution of India. And when you are saying the territorial integrity of Manipur cannot be compromised, I don't know what do we mean by that. Because territorial integrity of the nation, India, is sacrosanct. India is a nation, territorial integrity cannot be compromised. I do accept. But territorial integrity of any state within India is not sacrosanct. There are many states from one state coming up. Meghalaya today was part of Assam. Who altered the territorial integrity of Assam? Nagaland was once part of Assam. Who changed that boundary? Who changed that integrity? Today, we are demanding separate administration because we do believe in the Constitution of India, Article 3 and Article 239A, which allow the government to change the boundary of a state. Hiche noiya chu, ithum jeh a chu, territorial integrity of Manipur keh thei lou ding kiti chu, hiche chu. India as a nation a chu territorial integrity as a sovereign nation, that cannot be compromised. But Manipur as a state, constitution, there's article where another state can be formed. Hiche noiya chu ithum hin, achuti le ithil thum hi, ahithei thil, ahi dinga lom thil ithum hi ti chu ihet chet diu. Achuti lou le, kala le le hoi hung kipui mong jiu. Hijeh chun, hangsan utin, gunchu utin, pontho utin, achaina in, Pathen, thilgon pa in, mi thil agon teng le, fulfill lou a, adalhah ngai lou e. Egypt gam a pat a puidoh in gamthip gam a asuchavai poi. Canaan gam a lhut e. It might take time because of their achonchan hoilou jeh a chu phat chu lana chu. Ahivang tuna eipuidoh pau Pathen ahin, atohgon alhut teitei ding ahi. Pathen in ibonchauvin phatthei boh hen lang, achaina in Kuki Inpi Meghalaya ho chunga kipa thu kasei in, kei ima hi hijongleng, deisahna in chan uvin. Chutah teng le tuchung hi Pathen thilgon hi ding katahsan in, in langa mun nga chun houlim dingin eikou uvin. Mun nga chu kigel cheh chah lai ahi. Chulanga hi program khat kanei u le 13 years kahung lhun ahitan. Kahung lhun ni det, jania chu ka program akichai cheh, tuni chu program. Achuti le Pathen plan hi chulai mun a kihoulim tante, kahung hi. Hijeh chun nangho jouse chunga kipa thu kasei in, organizer ho jong Pathen phatthei boh hen lang. Chutah teng le unaute ho, eikhen u hi pao bou chu. Na thisan, kei thisan. Na chonna, kei chonna. Na phung, kei phung. Tunia hi, we must share together or we must sing together. Ikitol khom diu ham, ilhahlum khom diu ham, ikilhen diu ahi. Pathen in ibonchauvin phatthei boh hen.